mina tarbin targalt meediat. Alati pean meeles kahte asja. Esiteks, kes on meedia väljaande omanik ja kes seda rahastab. Rahastus võib tulla näiteks riigilt, seda on see nii ERR-i ja BBC puhul, aga rahastus võib tulla ka eraettevõttelt, kes peavad silmas kasumit. Näiteks on see nii Eesti Päevalehe puhul, Postimehe puhul, CNN ja Fox Newsi puhul. Omanik saab mõjutada ka seda, mis sugune on ajalehe sisu, mis sugune on ajakirjanike valik ja palju muud. Mõned omanikud on seotud ka poliitparteidega. Teine asi, mida silmas pidada on see, kas autor on ajakirjanik, poliitik, ekspert või on tegemist hoopis lugejakirjaga. Sellest sõltub, mida kirjutaja mulle öelda tahab.